Аҟәа ақалақь аҿы ииз Даур Латариа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аус иуан Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла абџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит. Аҭараа имҩаԥыргоз ажәыларақәа руак аан ибла ахәра аиуит. Анаҩс дырхәышәтәуан Москва. Еицырдыруа аблахәышәтәҩы Фиодоров усҟан илшеит Даур Латариа иблақәа руак аиқәырхара. Убри анаҩс Аԥсныҟа дхынҳәны иҩызцәа дрывагылан ҩаԥхьа деибашьуан Мраҭашәарахьтәи афронт аҿы. Аиааира ашьҭахь иихәышәтәыз ибла еиҳа-еиҳа алашара цәыӡуа иалагеит, уи иахҟьаны длашәхеит, аха игәы камыжькәа ауаажәларратә ус инапы алакын, аканал YouTube аҟны адырраҭарақәа еиҿикаауан. Уа мшыбзиа, ҳаҭыр зқәу ажәлар! Иахьа дсасны сканал аҿы дыҟоуп ҳаҭыр зқәу, аԥшьаҭыԥ аҿы ныҳәаҩыс иҟоу Борис Қәҭалиа. Борис, аԥсшәа раҳәеи. Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу, иҳахәаԥшуа зегьы. Даур Лаврент-иԥа Латариа напхгара азиуан аиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ». Иара дазааԥсон, дагьашьҭан аԥсуаа рмилаҭтә қьабзқәеи рҵасқәеи реиқәырхара. Ари аус иадиԥхьалон аҵарауаа. Нас ари асовет мчра ааит, усгьы еицаҳдыруа ҳазшаз Ленин иакәын ҳазшаз ҳәа изхәаԥшуаз, икарыжьқәаз рацәахеит, игәыгәҭажьны иҟоу рацәоуп. Убри азы даара ирацәаны иҳадҵаалоит. Нас абри аиԥшымрагь зыҟоу шьакәышьак дара рхала ишьҭырхит. Убысгьы аӡә дысзацын иҳәеит, иабду наҟ дахырган дыҟан, иԥсы еиқәханы данаа, абри ԥсеиқәырхагаз ҳәа ишибалак далагеит, дшаԥхалак. Ажьира аҟаҵа далагеит, ажьира имыргылт, аҳаԥшьа аҵимҵеит, егьи ус иҳәон, анцәа ду суҳәоит, абас жьира ҳәа даҵалон. Уигь бзиоуп, абра ирҳәан еиԥш, аныҳәа рацәа ыҟаӡам. Егьа узныҳәозаргьы, есуаха рбаҟь шьны уныҳәаларгьы акгьы ԥырхагаӡам. Амала ажьырныҳәа ануҳәа, убри иақәнаго зегьы амаӡоуп. Даур Латариа ибзоурала имаҷӡам ҳара ҳҵасқәа рахьтә аҿар ирҵаз, ирбаз, ираҳаз. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы Даур Лаврент-иԥа Латариа ианашьан Леон иорден. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.